sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byan guq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan khawf Miqyaer-euq dawq gui-awr, Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf mir-a de. Iqnan aqjeq garkawv ja sawr mawf-eu nga laer aernar, smrmuiq smrbaw aqdzawq argan tiq ghaq garkawv ja sawr mawf nya. Haeq ngar nymq-mr Lurkaf sanqbof deuvma 12, deuvzaq 13-anr nae 21-anr keuvni gui ma de. Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 13-anr nae 21-euq lafkhoer aertaq-euq, smrmuiq smrbaw aqdzawq argan-euq garkawv. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer tiq ghaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Saqlaq-or, ngaq-euq maernmr-anr ngaq-euq jeqbir birnaeq-awq laer aqyawf-anr tiqpov aernaeq sher. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Cawq-or, nawq-anr darnaeq-eu ghaq hawr-eu jeqbir birnaeq-eu ghaq geufni, aqsurghaq nae ngaq-anr khaertaq-eu la? Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf maerjuir maqjuir ni yawqhar yawqha yawmuiq-aer yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu mirnae, tsawrhaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae heulof-aer aernaeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq daeyar daecaer ghawqmyani za-euq mae. Aqyawf sharnoeq-awr yawqhar yawqha aer-eu, Ngaq-euq caer pi-anr khar maqza-eu mirnae, ngar aqjox-aer janr-eu paq nga. Khoernar, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar heulof-aer janr ma. Ngaq-euq caerjir deuq pyavdzae-awr tsovhuiq ma. Khoer-euq lafkhoer, ngaq-euq sanqlanq ghawqdar deuq hawr-eu myawqganq deuq dawqtawv dawvanr taq ma. Khoernar, ngar ngaq-euq saflar-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngaq-euq nuima-or, nawr-aq, ghawqmya khof-eu gharduq myawqganq ghawqmyani pov uiq taq-euq mae. Sarlaevni daef-awr, tiqdaev dzaq tiqdaev dawrdawr-aer laqkhaq caertavni daef-awq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar yurkhof ma. Tov-aer mar-iq, nawq nae pov uiq taq-eu deuq aqsurghaq-eu pyeuf-ir-eu jeq la? Yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq khawf, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu mae. Aqdzawq argan smrmuiq smrbaw heughaq-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq anr-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-eu la? Aqjeq mirnae aqyawf teunav nav-aer bym, teunav nav-aer nya, teunav nav-aer mrjav taq-euq gar khawf ni-euq aqdzawq argan laer kur-eu nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Miqyaer nawq-anr aqdzawq argan laer kur-eu jeq la laq? Nawr Miqyaer nae aqdzawq argan laer maqbi kur mawf-a. Ngar Miqyaer nae aqdzawq argan laer maqbi kur mawf nya. Teumirnae aqdzawq argan laer bi kur-euq smrmuiq smrbaw heughaq-anr nae dzawgeuf kar-eu. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq aqkaqzaq khoertav keuvle-awr nae smrmuiq smrbaw bawle larluf gar yamawr ngae laqkhaq caer nya. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, Miqyaer-anr nae ghawq-ir, Miqyaer-anr nae ngaer nar, khoer-aq, Miqyaer aqdzawq argan laer kur-eu paq nga-iq. Teumirnae aqdui aqkaqzaq Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae aqdzawq argan maqya pyeuf-ir ni-eu smrmuiq smrbaw aqdzawq argan heughaq-anr nae dzawgeuf kar-eu. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjox ghae gar aqdzawq argan laer kur-eu maqngeur la laer hawmawf nya. Aqdzawq argan-aq, smrmuiq muiq-eu gar aqdzawq argan laer maqaer-a de. Bawqtov tov-eu gar aqdzawq argan laer maqaer-a de. Yawbym yawnya-anr aqdzawq argan laer maqaer-a de. Myawqganq jeqhmq-eu gar aqdzawq argan laer maqaer-a de. Zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae pyurshuir myawqganq pov-eu gar aqdzawq argan laer maqaer-a de. Tov-aer mar-iq, Aqjeq mirnae Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-eu nga laer, Miqyaer-euq dawq-anr haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer aqjeq ghae kur nga laer aernar, tif, smrmuiq smrbaw heughaq Miqyaer-anr ngaer-euq mae. Miqyaer-anr ngaer-euq mirnae, smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-euq mae. Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 7-anr nae 9-eu lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-or, ngar nawq-anr heu nyiq jeq shar-eu ma. Ngar maqshir-euq minav-aer maqbif-aer taqghae naeqlaf. Ngaq-anr nae jaqmyawf hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq garmanr kaq-eu gar yurdzae naeqlaf-awq. Ngaq-anr smrmuiq muiqzaq maqngeur nar, irshaqzaq taqbi pyeuf naeqlaf. Ngar daefnya ni mawf-eu dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-awq. Maqngeur nar, ngar dzaqdaev nyalar-awr, Ya've Miqyaer aqsurghaq la laer aer-awr, nawq-anr byaer nya-eu bawm. Ngar irshaq shaq nar khawf, smrkhoeq khoeq-awr, ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr lavcawv-eu bawm. Haeq teumirnae, dawqdaq sanqbof bof-eu ghaq, aqyawf Miqyaer-anr maqngaer mawf nya, Miqyaer-euq tsawrmyanr maq lavcawv mawf nya. Teumirnae, aqyawf Miqyaer-anr shar-eu nyiq jeq shar nga. Irshaq maqya shaq ni, smrmuiq ardzaeq-aer muiq-awr nae Miqyaer-anr maqya byaer ni. Aqjeq mirnae aernar, irshaq shaq nar smrkhoeq khoeq-awr tsawrmyanr cawv, smrmuiq muiqlar nar, ardzaeq-aer muiqlar-awr nae Miqyaer-anr ngaer nar, ghawqcawv cawv-aer nga laer. Hae, smrmuiq smrbaw heughaq aqjeq mirnae aqdzawq argan laer bikur-eu nga laer aernar, aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer, aqyawf ngaeq-eu dawq lafkhoer Miqyaer laer tiqdawq-iq maqanr-a de. Nawq-anr keuvle-euq guiqlanq teu nyiq jeq pyeuf nya. Yawmuiq pyeuf nya, yawdoer pyeuf nya. Yawmuiq pyeuf-eu aqjox pyeuf nga aernar, nawq-anr keuvle-euq guiqlanq teu baqdanae nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, Miqyaer-euq gharduq yawdaef daefni nawq-anr sheuqghae naeqlaf nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nawq-anr guiqlanq keuvle-euq baqdanae, nawr guiqlanq teu-anr haw-awr nae, yawqhar yawqha nuima huiqlar-awr, ngar baqdanae javle, ngaq-euq ghaq nae mr zale laer, yawqhar yawqha nuima huiqnya-awr nae Miqyaer-anr ngaer nya-eu mae. Hae, nawr khawf Miqyaer-anr ngaer taq-awr yawdaef daefluf nar, nawq-euq saflar lafkhoer Miqyaer nawq-anr aernaeq luf-a de. Aqdzawq argan-or, maqganr-eu tsawrhaq-or, yawlaf dawrga-or. Teumirnae, aqdui maqyanr nar, aqdzawq argan gan-eu yawlaf dawrga nuima teu anrlar nya nya. Noeqpov noeqpar mr-awr nae Miqyaer jawrgar of khoflar-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawq. Teumirnae, ardanq bae-eu jeq, aqjeq mirnae smrmuiq smrbaw heughaq Miqyaer aqdzawq argan laer kur-euq nga laer aernar, aqyawf Miqyaer-anr ngaer-euq mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq, dzawgeuf paq-aer ghae jeq aqjeq nga laer aernar, smrmuiq smrbaw heughaq aqdzawq argan laer bikur-eu khoer-aq, aqcawq-anr ngaer-awr, yawqhar yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae, Miqyaer-anr ngaer-euq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr maqnoeq keuv nga. Miqyaer-anr maqaer keuv, Miqyaer-anr maqngaeq keuv taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqnoeq keuv taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr maqnoeq keuv, aqcawq-anr maqaer keuv, aqcawq-anr tiqdawq-iq aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu laer maqaer keuv taq. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr aqdzawq argan laer kurnaeq-eu mae. Hae, iqnan yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr, yawqha gharduq taef-aer yawdaef daef-eu navmaqtser daefpoeq-eu garma danr-a de. Aqjox-aer yawqha gharduq taef-aer daef-eu navmaqtser daefpoeq-eu garma danr la aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef-eu, Miqyaer nawq-anr pyurshuir tafler-awr nae guiqlanq bi keuvlef-eu taf nar, maqghae nya-eu tsawrhaq-anr, ghawqshaq ghae-eu tsawrhaq-anr, shaqzaq zanqzaq-anr, miqcoeq aqma, mircoeq aqnmr-anr cawba naeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq myavkhaeq poeqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, aqcawq-anr noeqmawr luf ma laq. Teulof-aer nar, Miqyaer nawq-anr aqdzawq argan laer maqkur-a. Aerlaw hawrkhawf, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr, Miqyaer-anr maqnoeqkeuv, aqcawq-anr maqnoeqmawr nar, Arnav muiq-awr sanr-awr, arnav javle laer khanqsaer ngaeq-aer jaev nar ngaeq-aer, nuima ngaeq-aer huiq nar ngaeq-aer, Miqyaer aqdzawq argan laer kurluf-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui noeqpov noeqpar mawr nae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-eu gharduq khawf sharnoeq nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq mawfnya. Aqjeq mirnae Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-eu laf laer, tif, Miqyaer-anr ngaer-euq mirnae, nyiq, aqcawq-anr ngaer-euq mirnae, aqcawq-anr maqnoeq keuvni, ngar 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 laer taef-aer aer-eu mirnae, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-euq la laer aernar, smr jeq tiqjeq, aqyawf aqdir laqkhaq caerduq ngaer-euq mae. Aqyawf nae noeq-eu-aq, aqyawf laqkhaq caerduq-aq, pyurshuir myawqganq jav-awr, dzaq-awr dawr-eu mirnae laqkhaq caer caer daefnya ma laer noeq-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, aqdir laqkhaq caer nuima zifdan ni, nuima tmqjawv ni ghae-eu dawqpae duqpur-aq, pyurshuir myawqganq maqngeur-a. Miqyaer aqyawf ghaq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu teu-aq, aqdir laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu. Aqyuif aqnyir-or, pyurshuir gardanr tsoeq mae, tiqzir-euq gharduq yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf, pyurshuir taf-aer poeqdzaeq-eu jeq jav de. Pyurshuir taf-aer gmqdzaeq-eu jeq jav de. Aqjeq la laer aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr-eu teu-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-eu jeq pyeuf-a. Iqnan yagaq-a. Haeq khoerghaq Miqyaer gar mrmr jawr gar nae, aqcawq-euq mirkhanq-anr ir-awr nae gar mr-ir-aq jeq. Gar mr-ir-eu maqmuiq-eu maqngeur-a, pyurshuir pov maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer aqdui-anr aqjox aernaeq laf laer, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq heu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, pyurshuir pov-eu laer maeqhuq huq-ir-euq mirnae, jav-eu jeq khawf par smr nya de. Aqkuiq tiq mawr shaqjir tsaef-awr nae, lawrdzmr ircuf lawrgawv-anr tsoftaev taq gar can tsaev ngae tiqjawr, hawkar ghae ngae-aq, aqyawf arbar hawmawr nae ircuf-anr anrluf-eu aqkuiq khoermawr-aq, aqyawf tsaevluf-eu shaqjir heu maqtser anr-eu tsaevluf nga laer noeq-awr nae, aqyawf-euq shaqjir khoer pyaeqdzae ghae-awr nae, ircuf-anr anr-eu shaqjir khoer kawf dzaq-ir laer ghae ngae-aq, laer yawf ngaef pyeuf shaw. Aqyawf huiqdzaeq-eu shaqjir maqza-euq taef-aer maqngeur-eu, aqyawf tsaevluf-eu shaqjir khoer khawfni-euq bibuq byov ghae-euq mae. Taq-aer dawqdaq jav. Aqcawq mirkhanq-anr gar mr-ir-eu tsawrhaq, ไปเสียนา มาเสียเมีย ir ngae-aq, mirtsaq byov-awr, ghoflar ngae-aq, miqzaq byov-euq laer, ghawqmya ghaq mirtsaq-anr taf-eu jeq pov-euq mirnae, zataq-euq guiqlanq khoer khawf maqnyaef taeqtaq nyani-eu, maqza-euq taef-aer maqngeur-eu, zataq-euq guiqlanq khoer yasmq-eu gar yamawr-eu teu-aq, ghawqcawv cawv-aer mae. Aqjeq mirnae la laer aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuima zifdan ni laqkhaq caertavni daef-eu teu-aq, pyurshuir mae. Yawsar sar-aer daef-eu teu mae laer noeq-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, laqkhaq caerduq-aq, Miqyaer mae de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aernaeq nya, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-euq garma-anr can-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu lof-aer laqkhaq caerdzaeq-eu jeq maqpar jav mae. Hae, aqjeq mirnae smrmuiq smrbaw heughaq-anr Miqyaer aqdzawq argan laer kur-eu nga laer aernar, aqyawf nae noeq nae-aq, laqkhaq caerduq khoer lawr, dawqpaeq duqpur khoer lawr, pyurshuir myawqganq-a, dzaq-awr dawr-eu jeq-a laer noeqlaeq-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr aqdzawq argan laer kurnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer smrmuiq smrbaw heughaq-anr aqdzawq argan laer kur-eu la laer, Miqyaer-anr ngaer-euq mirnae, aqcawq-anr ngaer-euq mirnae, hawr-eu laqkhaq caer duq dawqpaeq duq pur khoer pyurshuir myawqganq-a laer noeqlaeq janlaeq taq-euq mirnae, oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq mirnae smrmuiq smrbaw heughaq-anr Miqyaer nae aqdzawq argan laer kurnaeq-eu la laer aernar, aqyawf yawdaef daef-eu daefzir heu-aq, yawnymr-a laer ngaer-euq mae. Hae, smrmuiq smrbaw heughaq aqyawf caer sanqlan dar pi urduq, caerjir tsovhuiq-awr nae, ghawqmyanrni dzaqdzaq-aer dawrdawr-aer laqkhaq caertavni daefle laer aqyawf noeq-awr, aqyawf yawqhar yawqha ngaeq-eu khoer, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, mrcif nae ngar nawq-euq saflar yurkhof-eu ma laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaq-euq daefzir heu ghawqmyanrni daef-awr nae, yawqha gharduq daefle laqkhaq caer caer khoerjeq heujeq laer nuima taqhuiq laer Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Aqkaq dawqdaq jav-eu lof-aer, daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Tiqghaq navnav aer-eu, aerkhawf ngar zaqguq le siq, arkhof maqkhawf lar-a siq laer aernar, aqkaq dawqdaq yawqdawq yawqpar jav-eu, paf shuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Paf nyoer khawf paf ga ga-eu mae. Arpaf ga ngae, arpaf yawshuir taef-aer ga-eu gar yamawr-eu maqngeur-a. Arpaf yawnyoer khawf ga-eu gar yamawr mae. Aqjeq laer aermawf la aernar, shir-eu aer-eu teu-aq, tsawrmawq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Zaqguq khawf, zaq khawf, shir-eu gar yamawr mae. Teumirnae, nawr armyan keuvni daef-awr armyan keuvni jawrle laer, ghawqmyanrni daef-awr ghawqmyanrni jawrle laer nuima huiqhuiq-aer maqdaef nya de. Aqjeq mirnae aernar, nawr teulof noeq nar, haeq-eu gar smrmuiq smrbaw aqdzawq argan-eu ghaq lof-aer, ngar ghawqmyanrni daef-awr, ngaq-euq nuikhanr mrle, ngar khar noeq-eu khar lov-eu jeq lof-aer daefle laer noeq nar, Miqyaer nawq-anr aqdzawq argan laer kurluf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-anr le ur ma. Aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf-anr aqdzawq argan laer kur-eu nga laer aernar, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq smrbaw maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq-euq hawkhaeq-anr, tsawrhaq-euq myavkhaeq-aq, aqyawf smrmuiq smrbaw tiq ghaq mae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq maeqshi-aq, aqyawf aqdzawq argan tiq ghaq pyeuf-a. Aqcawq-euq maeqshi daef-eu tiqjeq, Miqyaer-euq maeqshi tiqjeq laer pyeufnya nga. Nawr aqjox-aer daefluf le. Miqyaer-euq maeqshi daef-eu lof-aer aqcawq maeqshi daefluf ma laq? Aqcawq maeqshi daefluf-eu lof-aer Miqyaer-euq maeqshi daefluf ma laq? Aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav tiqzir daef-awr nae taef-aer maqjir nga. Aqkar karzir khawf par jav-eu mirnae, mirtsaq khoertav jav ngae taef-aer maqya noeq nga de. Ngar Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26 gui mawf nya. Haeq laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae zeurkhof dawqkhof nya-eu la? Haeq smrmuiq smrbaw heughaq, aqyawf tsawrhaq-euq maeqshi-aq, mirtsaq khoertav smrmuiq smrbaw baw duidui-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf Miqyaer-anr ngaer-awr, aqcawq-euq gharduq maqshar noeq-aer, aqdir laqkhaq caer-eu jeq maqpov mawrnya-aer, hawr nae aqyawf daefzir yawnymr-a laer maqnoeq-aer, aqyawf shir ngae tiqjawr, aqyawf smq jir-euq mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq smq-eu taef maqngeur-eu, aqyawf-euq saflar khawf yasmq mae. Teumirnae, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi irshaq shaq-eu mirnae, aqyawf-anr Miqyaer aqdzawq argan laer kurnaeq-euq mae. Haeq nymq-mr ngar pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae oeq jeq ngaq jeq aermawf nya. Pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae tif bawqtov jav-awq. Zakhaeq aqjox jav nga, zmqkhaeq aqjir jeq le laer. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq nae zalar-euq khoer Miqyaer-anr bifkhof damqkhof-awq. Kharcuiv-eu tserbymr tiqbymr bifkhof damqkhof laer Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Nawr dzirdzov dav-eu jeq jav nar, dzirdzov tsoeq-eu bawqtov khawf jav-awq. Aqjox-aer tsoeqtsaev paq nga, armyav khof ghae-awr nae, bala armyav siq ghae-awr nae, bala tiqsiq-anr armyavni tsoeqle laer shaqbymr bymr dov taq-awr nae, ghaenya nar dzirdzov taq lavdav. Aerkhawf tiqpov navnav dzirdzov yawmuiq laer khawf jav mae. Yawjeq majeq mirtsaq zeur-eu teu, mirtsaq zeur-eu gharduq pyur ngaq-awr nae-euq zeur-eu mirnae, mirtsaq teu-aq arpoeq maqgar-ir-a. Arpoeq davler-eu mirnae, tiqpov navnav pyur maqjav lof-eu mirnae ya zmq-eu, ya ngaq-eu laer khawf baw mae. Aerlawr hawrkhawf ghaenya nar, yawqjeq yawq-eu gharduq, naqgaq-eu gharduq, lo lo keu-eu gharduq, teu-aq arpoeq ngaeq-aer nar ngaeq-aer ga-ir mirnae, maqngaq ni zeur tsaev nya nar muiqdzaeq mae. Teumirnae aqjox lawr khawfni pardav-eu dzirdzov dav nar, dzirdzov tsoeq-eu bawqtov jav-eu tsaq mae. Oeq jeq tiqjeq pyur zmq-eu, ya zmq-eu jeq, yadzaq yadawr dm-awr ghaq-eu, maqngeur nar, nymr ngaq-eu arpoeq, miqdzaq arpoeq, ircuf arpoeq, ya zmq-eu jeq, haeq heugar shaqbymr heujir yajav mae. Nar ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, jeqhmq-eu jir bijav-awq. Yawjeq majeq kharcuiv-eu tserbymr-anr nae tiqbymr laq, tserbymr-anr nae nyiq bymr laq laer, bala tiqsiq-anr arcuiv cuiv-aer jeqhmq taq-eu teu khawf, myanrni gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghawqmya ghaq aqjeq mirnae aqcawq mirkhanq-anr gar mr-ir nga laer aernar, za-eu yawcuiv mirnae taef maqngeur-a. Za-eu yawmyaq khawf, bawqtov maqjav, jeqhmq-eu maqjav nar, maqza-eu gar dur, maqza myaq-eu gar dur, za-eu yawcuiv law hawrkhawf jeqhmq-eu jeq jav nar, hae, nawr mawflar ngae, nawr ya zmq ngae, zmq-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae ngar yawkawr kawr-aer tiqpov par aer ma de. Pyur za-awr nae zmq-eu tif, bawqtov bijav-awq. Nyiq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-awq. Smr, dzirdzov dav nar dzirdzov tsoeq-awq. Oe, ya zmq-eu jeq dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr gharduq khawfni ya zmq mae. Aerlaw hawrkhawf maqzmq jir ni ngaq, jeqhmq taq-awr nae mawflar ngae zmq-eu gharduq khawf jeqhmq taq-eu tsaq mae. Haeq heulof-aer bawqtov jav-eu-aq, aqdzawq argan maqngeur-a. Heulof-aer tov ngae tiqjawr, Miqyaer-anr taqngaer, aqcawq-anr taqngaer, nawq-euq laqkhaq caerduq uqdzan-aq, pyurshuir myawqganq maqngeur-a. Miqyaer mae, Miqyaer-euq dawq mae laer, Miqyaer-euq tsawrhaq mae, Miqyaer-euq gar mr-eu heu mae laer taqngaer de. Khoertaef-aer maqngeur-eu, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aryamq arlaw nymr duidui-a. Daefnan siq-ar, shirnan maqsiq-a. Hawr nae, nawr mirtsaq khoertav smrmuiq muiq nar, Miqyaer-euq maeqshi khawf smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Tsawrhaq-euq maeqshi smrmuiq maqmuiq law hawrkhawf, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq muiq-awq. Haeq heu aqjox muiq nya la aernar, aqdzawq argan smrmuiq smrbaw-eu ghaq nae daef-eu taf-aer dawrnaq-aer daef nar, Miqyaer-anr maqngaer, aqcawq-anr maqngaer, laqkhaq caerduq dawqpaeq duqpur yawduq siqnya, daefzir yawnymr mirnae daqyan lof-aer daefle laer siqnya-awr nae, haeq khoernar, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq smrbaw baw-eu lof-aer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daefnya mae. Teumirnae, haeq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, smrmuiq smrbaw aqdzawq argan heughaq lof-aer maqya daefni dawrnaq-aer yadaef nga laer, nawr-aq aqdzawq argan maqngeur-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daeflar-awq. Miqyaer-anr noeqkeuv, aqcawq-anr noeqmawr, laqkhaq caerduq Miqyaer mae. Daefzir-aq yawnymr-a, daqyan lof-aer daef-eu taef-a. Teumirnae, mirtsaq khoertav smrmuiq muiq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq yamuiq-a. Miqyaer-anr yabif khof yadamq khof-a, Miqyaer-eu gar yamr-a laer jir noeqtaq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer kurcawq mawfnya. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur.